Главный санитарный врач Украины анонсировал проверку эффективности работы Одесского областного департамента здравоохранения. Причина – срыв первой волны вакцинации. Оказалось, в нашем и еще двух регионах были использованы не все ампулы от AstraZeneca. Хотів би також ще наголосити і передати публічний привіт ще трьом очільникам департаментів охорони здоров'я, зокрема Харківської, Одеської і Запорізької, знову ж таки, областей. Це єдині області, які сьогодні порушили алгоритми Міністерства охорони здоров'я і ще до цього часу не використали вакцину з першої партії, вакцину AstraZeneca Covishield. І сьогодні ми вже пересягнули позначку в 500 тисяч проведених щеплень, і наше завдання було використати всю вакцину з першої партії до 9-15 квітня. Ми бачимо, що станом на сьогодні в цих трьох областях є залишки вакцини, які не використовуються. Тому з наступного тижня будуть проведені певні моніторингові візити. В свою очередь, в Одесском областном центре общественного здоровья говорят, что низкие темпы вакцинации связаны с массовыми отказами врачей делать прививки AstraZeneca на начальном этапе вакцинации. Сегодня массовых отказов из-за боязни побочных эффектов прививки нет, и до июня, как и положено по инструкции, вакцину используют по назначению. Между тем, за минувшие сутки количество инфицированных COVID-19 жителей Одесской области выросло на 658 человек. С начала пандемии заразились уже 129 780 жителей региона. По данным Министерства здравоохранения, в Одесской области 45 инфицированных умерли от осложнений коронавирусной инфекции. 2371 за все время. Вылечились за сутки 1136 человек.